Sialia utagiti showroom yetu nigo ere enkare iyuerengia na boigo ekogokia riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntubwate etime ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate boomerang ayuare aye chi gauge emeronge tato asama mabati alia ye chi gauge emeronge bire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile matte MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwa mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga cyo gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyare ko bagokwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yegotoka se nyumba ya Uhuru Complex niyo muchirigo busongo iyo erangene duka Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Well, yo. Kichwa njicho acha mambo yako bwana. Najma. Oa. Oa Najma. Oe. Usiniambie kama umekufa geto. Acha michezo yenu ya kufia geto. Najma. Najma. ya rero ritkolia na Mr. Kemeronge tato chomo tienyi oikomi umwaka no ibweje go na 2025 kene kyonga chinsanya sanjira yo bukiranu cheni ngongoro kwa ro toto nyangiri wito kubwatira na kwanza memenyerio niga korwa Wilson Makori naya negatiana kwa legeni ya sekyonga chinsanya Manto bako baino kiro ko pata recha bako ri bako tirari koriari dia manari baso agokura nari bako teba na mamu garo mutego omwana w'imyaka 14 gotebekana kwerusia bugima chinsemo jaibara imeye ward ya Kiabonyeru county ya Nyamira. We as NECOSU have appointed Dr. Fred Okengo Matiangi. Omowasiri omokoro moske Dr. Fred Matiangi gochorwa buna omokonyi bomurayo monebwe kiama kia Jubilee.
abantu abankorera bari baira mangana genda mumanye ngikegenderete ali Nyamira so kwenya mangana ngoja gutukwale egati ya barai kogendera gukwanira hobo tukibagenderete ime county ya Nyamira ne kiombe gya EACC. Mwanjo muligereri kionga chinsenye togo chaka na roboti igoro yekiama gya Jubilee kikiama cholire omo waziri omukoro muske Dr. Fred Okengo Matiang'i bona omukonyi humurayo munene bw'ikiama ekyo engo batakana munene gikaro kyanya kegokorwa munene kiombe kiane kigikiama ekyo Kenya kabagikorawa amo no murayi bwenze omukoro omuske Uhuru Muigai Kenyatta ngananya kabakanikiwa amo no mulikyo munene bw'ikiama ekyo omuske Cherema Kioni munago tumanye mulikyo ito Sam Biyenda. Watakana nege gikaro gya korekana rituko ria rero gikiama gya Jubilee ekyo gyakora ukuigwana rero gwetera asomurikyo munene bw'ikiama ekyo Jeremiah Kioni nigo igikaro ekyo gikiranwa no yorengo muraibwe nsoka no muske Uhuru Kenyatta oyunande oiro muraibwe ikiama ekyo. And these are resolutions after quite some lengthy deliberations, but resolutions that were arrived at unanimously. And you also note that this is our first NEC meeting since we had our NDC some few weeks ago. Nigo abarai baikirana okuigwana gwoko muchora Daktari Fred Matiang'i uno mukonyi bo murai bw'ikiama ekyo. We as NEC also have appointed Dr. Fred Okengo Matiang'i as our deputy party leader going forward and representing our party leader or deputizing our party leader and actually being the face of our party going forward, given that our party leader is not always available. Asaboigo bairari bagerio kumuraria kobo murwaniri bene bw'ikiama ekyo asobochori bori bosio. On top of that, we also received formally his application to be the presidential candidate or Jubilee presidential candidate, and the NEC approved, resolved that he now carries the flag of Jubilee Party as our presidential candidate, and even as he goes to the United Opposition, he goes there in that capacity, and also Kioni gagukwana nabalikia mangana nigo anekia okwerobere gwekiama ekigwetera asokokora monchoreria au rio kweroberia kuchia asobochori bore bosio. We needed to have a whip within the National Assembly, and the whip of our National Assembly now, following the resolution by NEC, is Honorable Samuel Arama. Our whip for the Senate, again following the resolution, is Senator James Romenin. We also have Bwana Kagwe acting as our ED as we continue working on other issues around the same place. So Kagwe is our AD going forward. Goikera bona iga ni gorogongorwa gusiru bwatabakonyi babarai babere mugabana bwe county ya Kisii Mbarati uyore omukonyi b'umurai w'ikiama gya ODM na bona iga nigo Dr. Fred Okengo Matiang'i asoire aserombeywe wetera asokoba omukonyi bw'ikiama gya Jubilee. Kuripoti Getase Kiage Tembe nchen Sam Biyenda. Na mwancho muligereri sababu engia nero iyo monto kuligwa bweni bwa mapema namono chinga kialingo ligwa na kanyoranga nabwate omochando buburoire bonde bwensi ayango bwate kanamo no mongina na omonchweri b'imyaka 55 mo goyua ase gosokuru ase kanyoro Kenya turubo ime ya Nyamasibe county ya Kisii oyonyata kaba kanyoranga nabwate omochando buburoire bwa kansa na kuligwa bweni gengyo yentukere tere kanyora bweni nabone gani kagendrete no mabwaye mechande ndio nsieta yobona gotumanyi muliketo Daniel Ontere nigo haru monge womogoko nobosio bwae nigo boro bwasio ko chinga kichonsi omogoko bubobui buboroire bwa kansa yorobere wetra sobuya bogosoma mono nagotumeke metanda obuya bono nabo twale ko nale ko igole e computer
egesongo togoteba ng'a kouguru ngasoma ng'a kansa egochicha nande nabo ekobwaniwe egesongo asinyagitari nechistima nande gose kwae guchintetere umuchoye kurwagita nigore orosana oteba tari rosana kurende nemete yemere tyarro niyende esimekeretere bwe komunyene aso gokonya abantu baonchukana inensemeyo kurwania amarwaire ao ingo kwandira umugano w'umungina Naum N Onchwari umutakanwa w'imyaka 55 no yumo rwase kenyero kyanya turubo ekegotoka nyamasibi hase bunge ya Nyeribare Masabe county ya Kisii metere gage bwone neye injeti menge neye chite yoka nyene ekomera ekero yamerire na yetiga yamera na manyanga na yakolera na nyakubura bolinga umutegete nuyo okoraki Naum nigo mugakoye asiretie obugimo bwaye emyaka ya kare magaga yokoengerwa na bwerero bwo wa kansa bunanonye magaga yogotema kurwarirwa anali wekasense ya India korende tiyanyarekana na kansi yeyo ekagania kobeko mungno yigase umwaka bwekiri bubere netano nebere nekyagera twamotarera litukolya lero ngwetera haso kwegena kwaye ukubwatia machiko y'abanyagitari boyo gutumeka amariogo yekigusi inse y'umwaka yomo kansa ye ekabwena nabono nigagenderete kwegokeria afingiya bunanonye osireti orobere rwaye rukolyo asesegeyo so far so good njeti munande yatimbu ati kansa ikiagero munyagitari nantebeti tuo naini timbu ati kansa kerona soete to basa gutwara omoichano norokogera okolete chikansa oteba ekyamukonyete muno nokwegena omutungi oiguru nense maga orwesegeto hase balia bale na moroire ao cancer is not a death sentence. Cancer is just a disease like any other disease. All that what kills people. Pakwe iwanga inkansa andwalete omuntu osituka kero wastukire iyogoku oteba ngagakire ndi bono nkinakuri ekiagera ekiuro memerwa olo gwatora nakyo okoba asesegi yokurwania oburere bwa kansa ebyombe nigo boigo bigenderete gwesokya ase kiombe getari gya serikali gya Trees for Cancer gekorawa n'umusubati Hilary Kemunto basingirire gosegeta omugusi na kumasemia korengwa nago chako bubwania wa mapema asumukia bugotolia magima asa matukale bosio Trees for Cancer tuna deal na mambo matatu. La kwanza ni gender equality, ni usawa kijinsia. La pili ni kansa, ugonjwa wa saratani, na la tatu ni kukabiliana na hali ya anga katika nchi yetu. The reason being that led to us starting this organization was we are big fans of Wangari Maathai, and we really admire the work that she did on the environment and also about pushing for gender equality and human rights. But unfortunately, she died of cancer, and that really pushed us and encouraged us to come up with this initiative. We are drawing inspirations. We want to know we can support abantu very affected by cancer as a community. Kurubuterega taseni kyagetembe kurega se county ya Kisii litrene nguru kwa Daniel Untiri no mwanjo muri kubatakana amo nobo saki obu banyatoka bakorekana anse chiabisi au ime county ya Nyamira kurwaze kiombe kia amangana yobutukyo bubo kurumi kia EACC nigo abarai banyaraka bagokwanira engane yoli tukulia lero sabanyaka bakurwesege tuchitse kiombe kia EACC kwana kyabuna ngurwanikere bo kurumi goikeranu na kwana kyabuna enibo yabananchi terigo saligwa constitution yoli twaeteti every year into the budget every year munabana ogase ito the budget etane billion isanemo ngoso erese county the budget lakini for the last 5 years into anya kumanya ekeri budget iko kolingas indie ko kora indie tali ko kora. That is why ekero isabe yale kuna ko na audit
bagaita aga seitu Nyamira kumanya ingiki mtu bano kagendera tikera bantu nkorera bari baita moko na kwemurungania imaanza kubatebinga muri karasina NIS abanke bari bakukora utabiti bakunga abantu abankorera bari baira mangana genda mumanya ingiki kagendereta ali Nyamira so kwenya mangana ngoja kutukwale Ronya no mugaga no itona kwane tenga mbatete bakacha kuri documents into abaete iko mo igweto botukyo bwatete ko babaka igoro mbona bwateka nige to bata kitikale nani batebi yesisi teriko taboboka bako gotera igotyo kanya babwati egento batagete kurikia ekya abantu batebire igo muna moyo babaye musiye bakwana abo bwate chikumwenene gototebi boronke ekera baigweta mangana adia ina kibata gete Nyamira tamenye ekiagera intwe na buto eta chinguru bakurigererie county ya ito osobana gaki bisote bibagare kwego na mwanchu murigereria Matayo Musubati nyago sira chakiri na chora oyure asengendu kurwa se kenyoro kenyanchwa nigonyara kabage gwasokia na kuganie banyara kwa bagosirwa nene mono kubatikana buna umwana obumumura nigo anyata kabaga konyora mbaskono upara oyuirirete erekukaniri gwa chishiringi gwetani chirebu chimi isato elianya kabaga kugendera konyora obubwenia nabo igobanyara kabagosirwa koenia omwanchu obo murikito diponi asanya na mange Tubati ndogo takoni nyasi tumenyete ubandi Gekore kyogoichani akurwa sekenyoro kya nyanchwa yugotoka imeye wodi ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South asoto komerana ne amate ya Nyagusila Jacqueline Ochora oyusiri bogima bwa ya matuka bwangoiga asenchira yobo tutukanu kumutika omwanoje omomura asechinyomba choko kondisia atali no bumenyo Oyuboigo onyora omubasukano asepara na kuganiriwa obokonyi bwa bwango elio anyale konyoro bugwenya sinya gitari Marita nkoro Agnes Kiama nkagaiga ebinyancho mama minto basirite ubaba minto yabonge nyancho keraro anakira mama sira agatende kusaba tugatigara na baba Baba nera agachira tukatigana ni antiane arabone yasiri tukaseri kukuru nyanja ni chango chani kono tukacha correct. Majina naitwa Peter Ochora. Nilikuwa nasoma shule ya Getembe Secondary School from 3. Tulikuwa tunaenda Matanga nikapata road accident. Mainika boni katoka nje. Then nikaendanga hospital Tenwek. Nikakaa huko for almost 2 months. Lack of money. Nikakaa huko bili ikakuwa juu ikafikanga 374,000. But mimi nikawaambianga tu sina do na hii haiwezi patikana. Wakanilisi wakaniambia waenda nyumbani, then ukirudi next hiyo nilikuwa inafaa nirudi jana ndo nirudi na do, but hiyo jana ikuwezekana juu mama alipass, so na matanga ikapangu ikuwa on this Friday. Maigayo Musubati Jacqueline goseri gokorwa sobo nigo bono yanyorete obogima obokongu witro mwana gocha kuboneka to manyangana kikiaringe shida nene yagereta agasira witire challenges gocha no mwana gosomia mwana yo school asegetemba secondary school agwe toma kuligio siberia antu chianga onyore bese yonye gosomeria mwana yo wana mna yachite akamubera mugaso kanese ngenjo mwana yo anyora accident na ndo ndete yo kumubwatisia wana kine gikingore kirengeka nando chikia mugikirete akanyora gobaka gusirio bugima bwae gati ya mate ya Nyagusira Jacqueline nigo bono batigarete asomosunte anena somero bilio yoko moenia okorobeli barobeli ate umambia akurusi kumambi na koengo matenga mbali gotenenia egera omwana oyo aragenda rugura ari report Umusomalia ni gagenderete kwa omwana oyo iga oboraro nin enyumba na mwete ni ikiwesa kia burite gwakana asingi jutabwate undore komukuri gwikira bona against munemiro bilio yoko moenia Musubati Jacqueline ya mateywe ni gagenderete kurigia chiribu chimi 350
elio banyare kumwirania omwana Peter Ochora asenya gitari atinywe ona ntuna nchebino mugambi narabegeta abantu amotokariye besanke ekero lyo mwana yanyorete accident tukamuirira uchiarite nwek echi atogete bano nchichi etiko monyarira komokonya no nyine kadi elia sha abwate eya tumegete ekaera chibesi chiange mechikaera chigakea ona iga chibesi chita keire ne 350 okubuli gucha saba samaria na boigo abarai bonsi no kurambura okoboko gucha se amatejwe elio kwenda no gusira no ino mwana yo sinyiru ya sagochia sinyiru ngoko mokonya nagitu asabeira basamaria baya bali bara kunwe na mabeba ya barore bakomokonya onye gokonya konde korororo mwana yarakonyu bamokonye egere neracha kobegesa kukia mambia shimiwe ito diuki na gusabira obokonyi asenge njo mwana oyo no yo mintanto nikibagendi no mungina nera tonya toto akitwa basabire mwensi mubwaterane no yo minto Simba Radi na muranya yo kurukende kerikira atoke konyo mwana oyo asenge njo wana tabwati asagotamira kuroiga sekenyoro Kenyanchwa egotoke ward ya Kitutu Central imeye ward ya Kitutu Chache South County ya Kisii lianenkoro kwa Dipon asanya na umancho murigerere chinga kemero bali yo yechikura agosya buchaliga ndate ansechi ward isato ime county ya Nyamira murwaniri wekero ke ward ya Kerenyo asirita Jeremia Ngaro okuru gwaterese kiama kia UPA nigasokire na gukwanira mange igoro yemero bali kia mekyo nabo igo igento kosokia nyaka bagosegetwa amona babwatani bekia mekya UPA igoro yemero bali halikia bekire kwa rekabrango kwa likere bya asaba chali boboke boli mutubuna gotomanya muri tofauti kari gisemba ekero yatigaire amatuko 23 erio obochori oboke buchie gokoreka ase ewodi ya Ekerenyo ereyemo yabo eyo egochia goenekia obochori oboiga ekiama kya UPA bagendereire kubeka emeroberio ao yogochia goenekia buna ase wodi yeiga ya Ekerenyo ngochi bare koba ababui. Leo tumekuja hapa, tumekutana na wananchi wa Ekerenyo, wasee, vijana na kina mama. Wamefanya declaration tukiwa jini uongozi wetu kama chama Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i kwamba watashikilia sisi, watashikilia candidate yetu ambaye ni Ungaro ati uongoze katika MCA kwa watu yetu ya Ekerenyo. Tuko pamoja. Ntabe ti eseba abantu bambinto banyamira na gusiyengi mabale. Nyakirigata akobo. Ono ekero ninje na ikaransete ngone kuriye byane bike. Ntegererete yona nyorete ngeriye theri Ungaro ya chire nkuma. Ono njerate yona reko genda nganji koriyo boiri botabwati botanyare kwa diwali. Ono na ichire ninje na unganire rero kamuranche balikonye kumetinga ngainya keriga gakari nyakeriga no ari na inwe korengana numurwaniriri gwikiama ikeiga kurwase ward ya Ekerenyo umuske Jeremia Ungaro nigo atebire ere nigari ni kirenga yokoreta chiyumba chionsi kurwase ward ejeiga ya Ekerenyo amo sana lietaria nengo Jeremia Nchengo Ngaro ninki ngwete na ninki nachire tumutwe asenge jogo za okorra abantu baitu egetangani ntete kuunganisa tobege ntekamo obomo umusaragei umukurati no muisanga na bonspi abamenyete asegati yeito ase ichiro cheito cha Ikonge chichiro cheito cha Ekerenyo na abaregati aiga obo ngwenko extend paka boso asomugusi ende tobege ntekamo wetira ase nyumba yomugusi eyekuru kwa Fred Okengo Matiang'i under UPA and then I got there for unity and this for true baminto batebire nyono mushimiwa orobisi ya not mugrango yo minto ya moko minta gete kura yaye bwana inje nakomina akobekere nanga kodige jikura cha UDA ekure yaye ya muninye tagete then go chimotwe ntoma etengi to okora usenga kibona katutigarite asengane yeiga yobomo nigo basabire abakichikura kurwase ward ya Ekerenyo koba maiso na korokia obomo bwabo bugochia komubwatsia umuske Fred Matiang'i weterase obochori oboiga twakeroje none ngakiyo mwaganya chae Ekerenyo chae boliti chikura amangana akagenda abe togete bare kando obayete igobono nonde bwensi orabe isiko yo mugusi Nekia unge koletiki.
ensemo yende bamuganirie omobunge bwebunge eyeiga ya North Mugirango omoskecho asinyamoko iatanane na siasa chekerenyo ito mwaro chomo gaka maraira nasugumwa sana na serikali ni chibesa nga koirare nga chikoibwa lakini abachi achiete nande tokotebyo muzimi wa nyamoko nga na tumekege kuba tumeke chibesa chito chia serikali chito chia CDF kosugumwa mogaka amenya nekende ngiringa kogenda basiko bose iko tubwate lyoge mwana minto Fred Matiang'i nera tubwate kingo reporter Getembe kuraiga se county ya Nyamira Nje Fatigad Gisemba na mwanjo murigilia amagomba manne nigabwata amatayamo ime yekenyorokie ibara ime yes application ya Isincha ward ya Kyabanyoro bunge ya Barabu county ya Nyamira maiga yo mwana wa miaka 14 gotabekana kwerusio bogima gwetira so wesunga no mwana oniga gotabekana gosome skuru yo boroso ya ibara asale grade ya gatano kabere muna gotumanye murigito Fatigad Gisemba manyari agaramanto bakorwaino kiroko batarecha bakorire bagotirari korieri diamo nari baso agokura nari bagoteba na mamu garo mutego nari mamu mwabai goso agokura nero renganye nje nari ngikuchimoina nabo bori nincheki na mamu garo mutego obororo na mayanda nigo abwatainse asekenyero kya ibara kegotoke ward ya Kyabanyoru ebunge ya Burabu maiga yo mwana omoke aserieta Faith Gesare ayecha oyokonya ogosoma grade kya gatano na kabere naboigo ore kogenda ase grade kya gatano na gatatu ase skuru yoboroso ya ibara uchakira umwaka ogocha wesungia ase nka yabo ase chinchira chobututukanu umwana n'umuco korane ngana tirimbuka kwana gatorecha n'abasangi bagosibiye ibintu byo kuriera n'abarangiye bice ko birimbi y'amare bandabye naboni ngai mamo minare bandai mamo minto tangatire ko chigatorecha n'amatebisibiye ibintu bwangu montarisimo moto bwatisi totorecha eteruarara bamata kongira nariga nyomongino yochira gatorecha ndo cheti kumubwatisia igondo chitoko bwatisi umwana makoma nyagoteba iga mongino itotati bonasi oyo mana no bwito manya goteba iga chai kwanyu nechengo kubeka neponasi ichiarwa namanya kubwata natirimbuka gocha nasangi mamo mwabo namotabigo muna bana bante birituasagoseka korengana amona banyakenyoro nigo batumanye buna imambya ya rero nigo munyaruka oyo baboka kubaribuya na kogenderera nemeremo yabo ya butambe ase bataramanya buya inaki yaikira gwikira umwana oyo omoke gwesungia Jamana bo kana botware ngabuya ona so kujeka barua kya nango mbokora mata rinsa na kebiri eneria ba sa tega na nyore report buno mwana mumru minto se na ke buno na nyora kebe de abo que taba ka anda para ni kuye kebiri tojo uta no ro se cha bani o so kuje kotorecha kubatikana naya nigo basabire omoche oyoiga bwomugaka nyagosira ayecha ugato kubekerwa amasabo asikiria bagoteba buna tatu mwabo umwana oyo nere bwesunge rero nigo nere aisungetie na gosiria ubugima bwaye emyaka meke yaitire ngakoro kichobure ya yechoye enara na basire tengenjeje mwana yasirire hanya monto kare kutingiria njire ndeyonsi anja atwaire mucho ndito enderamna nyasara tusiseni asenga akikondote bagaki abantu babinto ne yabote yose bagaki ne chakanisa chance gaki oje pirecho gototarra kusanya abantu toingirire bakati gaboto korera masakere cheke kanya suri tari yesu ekegere ne bechane meketore oyo no mwana mukore ne chetegire tieti gagosoma ibara primary Hingo reporter Getembe kuraiga se bunge ya Burabu county ya Nyamira Nje Fatigad Gisemba na gukorera mwanjo murire musana ta mujaro kurase county ya Kisii gwetrese kiama kia UDA umwasikesio kajuria nyeni nigo abodrie aborokia kunyaruka bakurendwa nene muno amagania abo gwikiranirwa asanya kabaga kumwachia kiombekerikia neki asege kunyaruka bagegwirira aborokia bari bakurenda amatemu gwetira amakongu
anamono chingaki bakora mirime menene na banyara kwa bagwakanwa engeri etaisaini mirime eri bakora musike okenyurini gare gukwana me Senate ali baga gose chingaki bali gukwanira igoro yekerengera ligose statement ya nyakabage koboligwa amano mwa senator we county ya Nairobi musike Edwin Sifuna. Thank you, Mr. Speaker, for this opportunity. I wish to weigh into Senator Sifuna's statement. Senator Sifuna's statement on the delayed payment, Mr. Speaker, paints a feeling of frustration and exploitation, Mr. Speaker. I have personally grown up in the house of a teacher, and the challenges I had then are the challenges we are experiencing right now. So, Mr. Speaker, I do not know, is the problem successive governments or we just don't need teachers? Mr. Speaker, worse still, right now lecturers are on strike. Students in campus who are to sit for the examinations are at home, and the fear is these students might not graduate, Mr. Speaker. So, Mr. Speaker, I would wish that the committee that is going to look into this weighty statement by Senator Sifuna also focuses on the basis of the current payment of allowances, especially for the teachers who are marking examinations. Because like now, even the ones who are supervising, who just finished supervising KPSEA examinations, someone is being paid 1,600 shillings for 4 days, and they have to travel from either Nyamarambe to Etago, that's in Kisii. The distance does not match whatever those teachers are being compensated, Mr. Speaker. Mr. Speaker, and lastly, we even have the teachers, the science teachers, who are supervising practicals, Mr. Speaker. They are not being compensated in any way, and they spend lots of their time trying to ensure that all the processes go very well, Mr. Speaker. Mr. Speaker, NEC continues to frustrate and punish teachers because even in where we have issues of allegations of cheating, NEC is issuing blanket condemnation of even innocent teachers who are then stopped from attending marking, Mr. Speaker, and I fail to understand how fair is this, Mr. Speaker. NEC needs to wake up and address the challenges of teachers so that we are not lamenting year in, out. Why would someone mark examinations of your child at home and have to wait for a very long time to get their dues? And whatever dues they are waiting for are peanuts, Mr. Speaker. So these are issues we really need the Committee of Education to look at and furnish this House with the real issues that or solutions to some of the issues I've raised in supporting Senator Sifuna's statement. Thank you. Mwanzo mulike kira buno to kolera mangana maye kyonga chinsa inye emagoro ya lero cheni gongoro kwaro ni ototo nyagire kurwa sanza memenyero yone wato batranere Wilson Makoli na boye kurwa nsemo ya transmission ya koroga Jackson gose Kevin Ongeri yandi gotwara boligo bwe mega Tembe TV kyonga kyamambusi boye gotwara botukobya Pagaka ninjo, ninjo Tembe, ninjo Dorome, ninjo Manana Man, ninjo Pagina ninjo. Ine kiage kiaora mulimi akonga mugondo datondane kiage kiaora mulimi akonga mugondo tigo bworo konga mugondo kabisa kenda mugondo kabisa kiage kwaora kene kiage abu kende nke ya albagano na ali kwene nkeyo kiage kende nkiri gabo pakeke mumansa aria mwakombiri pi kene nkeyo ngabano uchiko biruzi ayabono ora bintu byaba horo kandi tumauti tumauti ko semambingo kibore kiage kiaoira bano ngakia wote konga mugondo eligeli tema kueligeli no sobia kijadori chintumano Pagaka ninjo, ninjo Tembe, ninjo Dorome, ninjo Manana Man, ninjo Pagina.
eduka ya obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyense ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu bilia bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na buigo chire chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri kuririke irilia gatigati wekarigori ria bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo busongo eywerangene eduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetra se namba chabo 011116